Sarpimar sarmar atum apenan apiso aso atum aphan che-o tekangsi kaprek apinso arloso pen kekatrap lapen kopit lone alam pen pathe pen hem pen barjuipo, hem cheleledet pu alam ke lake kejoike alam kali. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Pusari Honghari Ronghang arong amekar Longbui Phangcho achor Dimi Ronghangpi arta ningkan 38 kedamtang Vosik niphai 9 Urmi arni beng an kedamji pu pen hem pen barjui pini arni phli plengdet ta hem cheleledet. Longbui Phangcho pen sangpi Dimi Ronghangpi atum chepachorsi osomar bang kethom an chopathe ponlo. Longbui Phangcho atum dukvok pusitame hem isi kachebohong kachingchek ta ave. Bonta sangpi Dimi Ronghangpi kopi apot lone hem pen barjoi amat hem chele thuthedet. Osomar atum sitame keso saide. Lapen kamatha ong school anta dunthek vangve saidelo. Lapen Longbui ta ok kareng nolok. Lasi osomar atum aphan chijinso ra nahok le do pusitame prapjin pen hem chevangthuji aphan Longbui Phangcho pen pachinipon. Lapen hem chevang pulote sangpi Dimi Ronghangpi aphan majok ta thang alam ta pupelo pusi pachiniponthu. Lapen sangpi Dimi Ronghangpi aphan majok le theklong pusitame 9101277945 along birta vektha pusi choningripon. Arnisi beng kedam tarik 10 arni beng damlo, aning itu hem cheleledet. Lasi non nang nahok le do, nahok le dam sitame kethan nangpachini dak tha. Lasi non nangchevangthu sita ili kai ateng kai mang chubuchiji aphan lasi nangkehanglo. Aputhak non nangkedo kedam adim kodaksi doma, karet nangpachini non. Nangsi nangpachini thekthedet sitame, lito dang thalka. Ne methang mata bimari, lasi hem chevang nangpo nang. Wah. Non kachi tang tang. Ilong di. Switch off lang ke. Tangte la, tha. Lomso tha ke jat tang chethan tang ke. Pan thot tu lo damjuilo. Ama. Wah, aning vithu nangthan he. Sitame non damjui aphi ta phone longdun lang. Anke chevangji, ne bhok song an tame pusi nangthan he. Chevangthupo pulo. Vangvedetlo mati. Inghong, nini bang inghong sena. U se chingki bom chethan bomlo he. Vangvedetlo apot, lasi nangchohang nangkoklo kaja. Ladak nangkehumri thek apot, suri suri kardom nangpajir long nanglitum anta. Lapu ke neli iklo, neli ke ake bisi lo. Lasi neli ta aphrang dak Langdang si kedo he, Langdang ne area lo Langdang ke. Anta ke Pusari Hindu. Neli usai si do neli ta details alam chinine. Lalo he. Lasi neli nangpulo. Nangtepi ha bujar dunji pu. An beng damji pu sini pu ko ane vangvedet si neliphan nangpachinilo he. La lang on ke. Si ai ko koson ma ko ben ma chingki chingvai si nangho pusi neli ta mo kevang. Dak an he. Ke la alang ke ladak si dolo. Osomar bang kethom lo. Arjang si lo. Ke non pu Hamren pu kedunjui bang neli tepi lo. Nelitum korte bangpho do he. Atum bang he. Pu kam ke nam lo he. Ke non neli choningri bang lapulo. Nahok le do tame thak tame hem kevangji aphansi alangphan choningrilo he. Mane osomar dokok ke choklem chodam apor anghui lo mane. Mane non ningkan isi ke non le choklem undep lote nephrang kechuni aphanta avedet mati. Si choklem chodam anghui lo apot hem chevang nang ke ma. Ke ateng kachingki kachethan ke ateng kado nak le he. Halai mas ke ada lam. Birta kelong ateng ke lapulo Hamren anatthu si do. Anke Singnar hem si kelidun pusi nangchethan. Pinso amen bang Klimson. Nangchethan Klimson Singnar. Sonsi nang Neli pei arnisi deng kedam atum ta hem nangvedet, lasi neli pen chiningrilo, nohok le do sitame hem nangpaleji aphansi chiningrilo, madu le theklong sitame nangri pidun pen neli pen hem nangpacheleji aphansi nangchiningrilo nanglitum anta. Neli muta kesolok arnisi pen school anta dun-e neli muta, lasi neli pen nohok le do sitame hem nangkachepaleji aphansi chiningrilo. Lamen dunjui non anta vangve hem nangchelele. Deng damji pusi dak pen kedamlo he. Anke ha ahin pen hem chevangvedetlo ne. Phone call dun ta phone ta longle, switch off lok, switch off lok, anke atumi dak abang phone nang call lo he. Dak si dolo, Hamren si dolo, nangri nailo, sinar hem nangvetlo pulo he. Ane pinso an chingki longle tumi abang he. Ne chingki longlo jalo la neli nephan abang he. Anpare chevangvelo, dak nangvetlo. Osomar an ta than am thai ram tha pulo he. Ane la pinso abang ke osomar bai thom lo tang. Amen abang ke Klimson Rongphar. Tangte Klimson Senar pu. Ane Hamren ahin tang arong abang e. Ke Timung arong pu nangthanlo he. To dak abang nang call thulo la pinso ta Timung arong pu.